Agi porthom kai bukha. Bukha kai o ma no bu hwnwi thangwi nahalaina thangkha. Hwnkhe nahar tukha asbatal boti khailiya. Hwnkhe tei waisa naharikha. Aphuru kai bai busai mani last kai bui khiklai tongkha. Gari khungburi thango borok gelema talangwi. Twi Rotonpur asbatal o boti khaikha tangbo kagoj tongkho. Hwnkhe tei waisa gari bai phai borok ayang masong nogo ka phaikini phaiwi talang thang paikha. Talang thang paikha tei waisa bulaiwi bugumui nai phai kua lama kosa khari phaiwi. Khari phaikha kai. Iko semano operation khairo. Wngko o Chaitor maso operation khairi kaino. Wngko Asin Katik maso kaino bui phaikua nogo nogo. Oro borok siri hokwa naharinani. O bwsaino maya nango hwnwi thangkua. Abo mani khe chobai le sajwk. O sajwk ang case naio nogor chedeno. A puila kwcharo wngko bui aspatal o khiklai phuru kai. Sembo romwi buri o wngko thung buphe mung tam chidu wngino. Romwi buri phung doga khapre bui. Sidi ai bri no bwsam bwsam muthubri gutur mali ba bwsai bo mali ya achu mali ya gari o khum theke bamlai tulai phaikha. Tulai phaikha khe de. Miyan swkang kun de sahorkha nini sajwk nono? Ani sajwk amai kok sa mali ya. Bibi no ko chao ko o bayang ba ya. O sajwk. Bachai liya mane bui de bwthar bwtwi na bwtwi jur khai de bithi chari abo hai de. Sai mayo, bui de bithi chari ka bu thani lai de bithi chari rikha. Abo ang sai mani. Bo hok rok le thaya bukugo jimi ji bithi ber ber bile. Thwi tani na abo bu thani lai bukugo lu choni ruo. Thaya bwsako kwrwi. O sajwk bwsako kwrwi. O sajwkma. O nogre achung kono bo thungno bo romwi hori bo swkang tang buri. Rotonpur aspatal khiklai. O sajwk. Chuwak nwng phai kaino. Bohok su. Mani bohok su. Phok. Mani bohok su. Pipi. Chuwak nwng phai kan phok bohok ka. Bike bokhok ka, nini sul ke bokhok ka, muksa mani phak kwrwi joto gudrwk, je sadi rwma mani kwrwi. Abo sang bare nongjak. Nga to bo ang aboni bak sani bak kusi asta na ka, ngla nga kai kak na se kusi ya ka, biya phak thina so ka. Abo hwnkhe ani sajwkni bumung khai Hira. Ya, nini bumung sagra? Ani bumung khai Parendra. O kamini bumung khai? Nolijabari. Bini bwsaini bumung khai tamo? Ha? Bini bwsaini bumung khai tamo? Saint Paul. Bo andro kwlaimo? Mo khai Hejamara block, Simna. Bwswk ward kwlai nang? Chini mo khai 7 nong ward. O kamini bumung khai? Nolijabari. Kokborok khai ki Kharman Huta. Bangla khai Nolijabari. Hambai. Kaka, hwnkhe nwng dabo tamo nai? Aw, ang khai to, ta khai to. Nwng tamo nai? Ang khai to, ani bwsajwk no sasti khai bwtharmani, ang bo bono bo sasti no phiya nai ta. Norok doctor ode kwlangkha, mono je Kwlangkha, miya no kwlangkha. Hor 10, amtwi 11ta, 12ta. Doctor rok tamo sa? Borok khai to, aw, borok to naikha. Paikha, ang to aro no saisi mali se rok kya bo khai sai ma. Bui bwtharmani abo hai mari rok mare mankha toro tong report ni doctor ni report mote. Abo to report to tukha, abo ta kagoj ta nai khe sai mana na. Aro kok khai khe kusung biting khai kha. Nai kagoj to kha. No thana rogo ja jano kha. Jano kha na bole, jano kha. Jano kha. Bo thana o jano noro. E ka aro na Agartala ni GB ni sa, gana ni thana no kha. Aro jano kha. Kol kok silchamani abo bwswk jora tei kubui. Abole borok hai je jatwi silchakha. O baba bwrwini borok bo thwiya. Nini borok amya. Borok hai din sinai no. Silchanai no borok hai. Baba mo ani o yong si borok hai ani aswk jai thwiya borok hai kaham no. Chuwak nwngkhai tongwi ta walai gele kalang wnglaio, kunu wngya. Bihirokni kete, bihirok sara dunia buri tong mano. Bo agi bo ta, bwsairok bai walai khe, waisene acid drum, sundrai rok muso seklai manaio. Bare bare wngkha bo one. Uya phang khar bo bai bo ba bo sute bo. Bo nokol khaita, bwsairokno kekhe kurba, chwngba hai je ma toni bile, bo khai phai rang ya. Mo yong si bo ba butua si bile. Borok butua si. kok bai kabliya, kwpal buphai kablang suka, mani kariwi. Hwnkhe tobo, ahai yako, bujogwi mai bwtwi khani rio kate. Ani nwng khe wngya. Mai gwnang lakha.